Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsan. Ya Allah, jadikan kami bahagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang beubau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe treuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Izinkan bagi lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe untuk menyampaikan beberapa patah kata dengan sebuah harapan, kiranya di dalam sekian banyaknya kalimat dan kata, hendaklah terkandung satu dua daripada terjemahan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan ungkapan-ungkapan atau petuah-petuah daripada para ulama. Sehingga apabila geutanyoe duek disinoe bak malam nyang berbahagia nyoe dalam keadaan tulus dan ikhlas, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neubi pahala keu geutanyoe saban lagée pahala tameuseudeukah 100 boh unta, atau saban lagée pahala tapeumeurdeka 100 boh lamiet. Apabila satu unta kita hargakan 30 juta, bila takali 100 sama dengan 3 miliar. Geutanyoe nyang kasat dari rumoh, tabeurangkat keunoe bak teumpat nyoe deungon tujuan pertama sekali menjunjung tinggi perintah Allah dalam rangka mencari satu dua ilmu. Dan yang kedua, karena hanya mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka óh watée tawoe disinoe, geutanyoe akan mendapatkan pahala saban lagée pahala tameuseudeukah péng 3000 juta. Semoga akan menjadi penutup terhadap dosa-dosa yang telah kita lakukan. Apabila dosa yang lebih banyak, maka itu akan membuat ringan timbangannya kebaikan. Dan sebaliknya, apabila pahala yang banyak, maka akan tertutuplah dosa, sekaligus memberatkan timbangannya kebaikan yang berujung kepada syurga. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan akan lôn peugah haba siat, barangkali hana treb that, keupeue teuma panyang-panyang that, nyang na geutanyoe seumaken leulah atau seumaken hék bak taduek. Akan tetapi, sedikit bermakna, lebih berfungsi dan lebih berfaedah kepada geutanyoe ban bandum. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Sebagaimana ka tamaklum bahwa dakwah geutanyoe malam nyoe yaitu dalam rangka Maulidin Nabi. Artinya geutanyoe memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana bak akhé-akhé nyoe geutanyoe takalon perayaan Maulid sangat menggema di seluruh tempat domisilinya umat Islam, baik inoe di Aceh maupun di luar Aceh, bahkan di luar negeri, di barat dan di Eropa sekalipun, tetap perayaan Maulid itu menggema. Bahkan meunyoe takalon perayaan-perayaan Maulid nyang na bak gob, na nyang jutaan hadir ureuëng. Ratusan ribu, paling dit yaitu ribuan. Mereka hadir tanpa makanan, tanpa minuman, hanya untuk berselawat dan mendengar kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendengar cerita tentang perjuangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gata kalon geutanyoe di Afrika, di syekhnya, presidennya sanggup menghadirkan jutaan rakyatnya ke sebuah lapangan yang sangat besar, yaitu dalam rangka Majelis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe bak geutanyoe uroe nyoe, seulama nyoe mungkin na perdebatan-perdebatan kecil antara boleh dan tidak bolehnya peugét perayaan Maulid. Lôn tuan secara pribadi, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, bila na ureuëng tanyong pakon neukhanduri Maulid, lôn tuan jaweueb singkat, yaitu karena saya cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang namanya cinta itu tidak butuh kepada dalil. Bukan berarti tidak ada dalil. Seorang anak diperintahkan cinta terhadap dua orang tuanya. Para umat dianjurkan cinta terhadap para ulama. Cinta manusia biasa sesama manusia biasa dengan catatan tidak melanggar daripada ketentuan-ketentuan agama, maka sah dan boleh-boleh saja. Meunyoe memang cinta ureuëng biasa keu ureuëng biasa jeuet, cinta aneuëk terhadap ureuëng syik diperintahkan, cinta umat terhadap para ulama dianjurkan, apalagi cinta geutanyoe umat terhadap seorang manusia yang sangat luar biasa, hanya karena ada manusia tersebut adalah kita, adalah keluarga kita, dan adalah segala sesuatu apa yang kita miliki, dan ada segala-galanya, itulah karena adanya manusia yang sangat luar biasa tersebut, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sangatlah wajar kita mengenang, kita mengingat, dan kita merayakan hari kelahirannya. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Lôn tuan baca bak saboh riwayat, mungkin ata nyoe ka biasa tadeungoe. Tapi untuk menambah segar di dalam ingatan geutanyoe. Na riwayat yang diriwayatkan oleh Abdul Wahid bin Ismail. Keujadian jih di nanggroe Mesir, yaitu na sidroe ureuëng Islam, di saat 12 Rabiul Awal tiba, selalu geupeurgunakan harta yang sangat banyak untuk geupeugét perayaan Maulid. Baik geusumbangkan makanan masak, khanduri, atau harta-harta yang lain. Keubeutulan teutangga geuhnyan dari kalangan Yahudi. Kareuna ka padub-padub thon dikalon meunan lé ureuëng Yahudi nyan, sehingga hireuen. Bak saboh thon ditanyong lé peurumoh Yahudi bak lakoe, "Peue sabab jiran geutanyoe nyang Islam nyan setiap 12 Rabiul Awal di tiap-tiap tahun selalu geukorbankan harta yang begitu banyak?" Ijaweueb lé lakoe, "Karena menurut keyakinan jiran geutanyoe nyang Muslim, bahwa bak tanggal 12 Rabiul Awal adalah dilahirkan Rasul mereka. Mereka mengorbankan harta karena mengenang, mengingat, bersyukur, dan merayakan hari kelahiran Rasulnya." Lé jaweueb meunan lé lakoe, seungab peurumoh Yahudi. Keubeutulan eunteuk malam dilumpoe. Sang-sang deuh kalon saboh jamaah ureuëng menuju keupada rumoh jiran nyang Islam. Di teungoh-teungoh jamaah nyan na sidroe ureuëng agam cukup ganteng, beuntuk tuboh geuhnyan, peurawakan badan geuhnyan nyan beubeda that ngon jamaah nyang laén, dan wajah geuhnyan cukup tari. Sehingga beudôh peurumoh Yahudi nyan jimeureumpok ngon salah sidroe jamaah. Itanyong, "Soe ureuëng agam nyang paleng ganteng dalam kalangan droe. Dan ho geujak, putra tujuan. Geujaweueb lé jamaah, nyan ureuëng agam nyang paleng ganteng nyan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geujak bak rumoh ureuëng Islam dalam rangka neujak mumat jaroe deungon ureuëng Islam nyan dan sekaligus neujak kunjung keuluwarga, karena mereka sudah merayakan hari kelahiran beliau. Tanyong lé peurumoh Yahudi, "Seandai jih lôn jak, lôn jak meurumpok ngon Rasul droen, ék geutem peugah haba ngon lôn?" Geujaweueb lé jamaah nyan, "Oh, pasti. Rasul kamoe berakhlakul karimah." Beudôh ureuëng inong Yahudi nyan ipeutoe. Watée ka toe ihôi, "Ya Muhammad." Neuseuôt Nabi Muhammad, "Labbaik." Kata-kata labbaik, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, adalah saboh sahutan yang sangat mulia, ditujukan kepada panggilan yang mulia dan juga kepada orang yang sangat mulia. Sehingga watée deungoe kata-kata labbaik nyan, peurumoh Yahudi teukeujot. Karena jih nyang tukang hôi neuseuôt lé Nabi deungon panggilan nyang sangat mulia. Lagée ureuëng jak haji, ureuëng jak umrah. Trôk keudéh geubaca dalam peurjalanan nyan, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Makna jih peue, "Aku sambut panggilanmu, ya Allah." Pakon deungon kata-kata labbaik? Karena labbaik adalah kalimat yang sangat mulia untuk panggilan yang mulia dan ditujukan kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée teukeujot ureuëng peurumoh Yahudi nyan itanyong bak Nabi, "Ya Muhammad, lima tujibu da'wati bitalbiyah wa ana fi ghairi dinik wa min a'daik?" Muhammad, kenapa engkau menjawab panggilanku dengan talbiyah, yaitu kata-kata labbaik? Itu adalah panggilan yang sangat mulia. Sedangkan aku ini adalah berbeda agama denganmu, bahkan aku ini adalah bahagian daripada musuhmu. Lôn nyoe beragama Yahudi, Muhammad, kon agama Islam. Pakon neujaweueb deungon kata-kata labbaik? Neujaweueb lé Nabi, "Hana lôn seuôt panggilan gata deungon kata-kata labbaik, melainkan ka leubeh awai lôn teupeue bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan hidayah terhadap engkau untuk masuk agama Islam. Karena ka lôn teupeue Allah ka neubri hidayah keu gata, wahai perempuan, untuk tamong dalam agama Islam, maka lôn seuôt panggilan gata deungon kata-kata labbaik." Iseuôt lé ureuëng inong nyan, "Alangkah mulia akhlakmu, Muhammad. Innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, Muhammad, sungguh berakhlak dengan akhlak yang sangat besar dan mulia. Binasalah orang-orang yang menyalahi dengan urusan engkau, Muhammad. Sia-sialah kehidupan seseorang yang bodoh dan jahil terhadap kadar dan derajatmu, Muhammad. Umdud yadak, fa ana asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Muhammad, ulurkan tanganmu. Aku akan bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan sesungguhnya engkau, Muhammad, adalah Rasulullah. Lheueh geulumpoe nyan lé ureuëng inong nyan preuek jaga. Tahôi geucita-cita lam até geuh, singoh uroe akan geupeurgunakan harta geuhnyan nyang geumiliki untuk geurayakan hari keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban singoh uroe, geukalon lah lakoe geuhnyan ka leubeh awai sibok. Ka geupeugét peusiapan teumpat, lagée geutanyoe keuneuk peugét pesta. Geutanyong lé peurumoh, "Ayah, pakon sibok that droen, peue peusiapan nyang teungoh neupeugét?" Geujaweueb lé lakoe, "Lôn, lôn peugét peusiapan untuk lôn rayakan terhadap kelahiran sidroe-droe ureuëng nyang telah mengislamkan engkau, wahai istriku. Lôn, lôn peugét peusiapan untuk khanduri maulid keu ureuëng nyang gata tatamong Islam bak ureuëng nyan, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itanyong lé ureuëng inong, "Soe peugah bak droeneuh lôn meureumpok deungon Nabi Muhammad dan lôn ka lôn tamong Islam?" Geujaweueb lé lakoe, "Nyang peugah bak lôn adalah ureuëng nyang peutamong lôn dalam agama Islam lheueh geupeutamong gata, yaitu Rasulullah." Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Dalam seujarah singkat nyan jeuet tapeutik na padub-padub macam. Keu ureuëng nyang han patéh nyan teutab hana patéh. Keu geutanyoe nyang ka peubuet meutamah seumangat dan meutamah keutulusan. Peurtama, watée geutanyoe talumpoe Rasulullah, nyan beutôi-beutôi nyang talumpoe nyan nyoe Rasulullah. Kareuna jin, syaitan han jeuet propaganda terhadap Rasulullah. Meunyoe ka talumpoe Rasul, nyan berarti beutôi-beutôi Rasul. Sekalipun dalam beuntuk ureuëng nyang geutanyoe turi. Miseue, geutanyoe ngon nyang paleng akrab, talumpoe. Dalam lumpoe ikheun lé ngon, "Lôn adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan walaupun ngon teuh nyang kheun, tapi beutôi nyang geutanyoe lumpoe nyan adalah Rasulullah. Man pakon dalam beuntuk muka ngon teuh. Barangkali ada hikmah Allah Subhanahu wa Taala akan neujadikan ngon geutanyoe nyan keupada salah sidroe ureuëng nyang teuleubeh. Nyan saboh. Teumasok seubab-seubab geutanyoe talumpoe Rasulullah geupeugah banyak beuseulawat. Kareuna watée geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah, até tabaca lé geutanyoe meuseu, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nyan malaikat neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad, Muhammad bin Muhammad dibaca saleuem di ateueh gata deungon lafai, 'Assalamu alaika ya Rasulullah.'" Nabi neujaweueb saleuem geutanyoe. Tameuseulaweuet lom, trok lom malaikat, geusampaikan lom, geupeutrok lom tadi. Setiap saat seulaweuet nyang geutanyoe baca, nyan seulalu neujawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saleuem nyang geutanyoe baca, neujaweueb oleh Rasulullah. Dan saleuem nyang geutanyoe baca, sabe-sabe neupeutrok oleh para malaikat keupada Rasulullah. Nyan salah satu seubab ureuëng meulumpoe deungon meureumpok deungon Rasulullah. Boleh jadi dalam teungeut, boleh jadi dalam keuadaan sadar. Nyang keudua, ureuëng nyang geupeurayeuk uroe lahé Nabi seucara tulus dan ikhlas, nyan ureuëng nyan akan neujak salam oleh Nabi, neujak mumat jaroe lé Nabi. Keuluwarga ureuëng nyan neujak kunjong lé Nabi. Alhamdulillah, geutanyoe nyang ka lheueh tapeurgunakan harta seukeudar keumampuan geutanyoe deungon tulus dan ikhlas. Mudah-mudahan diri geutanyoe, umu geutanyoe, harta geutanyoe, keuluwarga geutanyoe neubeurkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang gohlom meukhanduri, silahkan pergunakan harta, baik secara pribadi atau secara bersama. Uroe nyoe geutanyoe gohlom na keumampuan, na keumampuan minggu keue peugét khanduri, han ék ramé, kalon fakir miskin meupadub droe, atau sumbangkan uang tunai. Kasat, "Ya Allah, ya Tuhanku, seudeukah lôn nyoe keu masjid dalam rangka merayakan hari lahirnya Nabi." Nyan saboh. Nyang keudua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupuasa bak uroe Senin. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, pakon neupuasa bak uroe Senin?" Neujaweueb lé Nabi, "Karena uroe Senin adalah uroe keulahiran lôn." Artinya, Nabi neupuasa bak uroe Senin karena mengingat uroe Senin nyan adalah uroe keulahiran Nabi. Sama dengan puasa Nabi adalah untuk merayakan hari kelahirannya. Nyoe na ureuëng tanyong, "Nabi na neupeugét peurayaan Maulid?" Jaweueb jih, "Na." Kiban cara neupeugét? Deungon neupuasa bak uroe Senin. Ipatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Jawaban jih nyan. Nyang keulhèe, Abu Lahab. Deungon cara droeneuh Abu Lahab na neupeugét peurayaan Maulid keulahiran Nabi. Kiban cara? Watée Sayyidatina Aminah karab meulahirkan, neutitip amanah lé Abu Lahab bak Suwaibah. Suwaibah nyan lamiet Abu Lahab. Peugah lé Abu Lahab, "Suwaibah, apabila Aminah ka lheueh meulahirkan, jak bi thée bak lôn." Jaweueb lé Suwaibah, "Gét, Abu." Begitu selesai, beurangkat Suwaibah meurumpok ngon Abu Lahab. Peugah, "Abu, Aminah ka meulahirkan. Peue roh Suwaibah, inong atau agam?" "Agam, Abu." "Nyang beutôi Suwaibah?" "Beutôi, Abu. Agam lahé." Geujaweueb lé Abu Lahab, "Meunyoe meunan, wahai Suwaibah, mulai saat nyoe gata bebas, gata meurdehka daripada lamiet lôn." Abu Lahab geupeumeurdehka Suwaibah karena seunang terhadap keulahiran Nabi Muhammad. Walau Abu Lahab hana geuteupeue nyang lahé nyan adalah Nabi Muhammad dan hana geuteupeue bahwa nyang lahé nyan adalah musoh Abu Lahab. Sehingga watée Abu Lahab ka maté, Allah Subhanahu wa Taala neupeulumpoe, neupeuleumah bak Ibnu Abbas. Sang-sang Ibnu Abbas meurumpok ngon Abu Lahab. Dan Abu Lahab dipastikan neraka. Nas Al-Quran yang mengatakan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Nyan ayat menyatakan bahwa Abu Lahab asli penduduk neraka. Meurumpok ngon Ibnu Abbas, neutanyong lé Ibnu Abbas, "Kiban suasana lam neuraka Abu Lahab, na peudeh?" Jaweueb lé Abu Lahab, "Peudeh." "Brat peudeh azeub?" "Brat. Cuman brat-brat azeub lôn, ilôn na phui meujan-jan." Neutanyong lé Ibnu Abbas, "Pajan phui azeub droe dan peue sabab?" Jaweueb lé Abu Lahab, "Phui azeub lôn bacut malam Senin dan uroe Senin." "Pakon phui bak malam Senin dan uroe Senin?" "Alasan jih, karena lôn seunang deungon keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti seunang lôn, lôn peumeurdehka Suwaibah daripada lamiet lôn." Meunyoe taneuk cok keusimpulan inan peue, Abu Lahab maté kafé, mendapat keringanan azab dengan sebab geurayakan uroe lahé Nabi, dengan sebab seunang lahé Nabi. Apalagi geutanyoe ureuëng mukmin, ureuëng nyang beragama Islam, nyang insya Allah akan tamaté di ateueh Islam dan tamaté di ateueh iman. Meunyoe dub Abu Lahab meurumpok manfaat, geutanyoe umat Nabi Muhammad leubeh-leubeh akan meurumpok. Nyan lhée boh bahan cém untuk tateupeue lé geutanyoe banmandum, untuk peugangan droe teuh, dan bila na ureuëng tanyong jeuet tajaweueb. Cuman geutanyoe hana keukuasaan, hana keukuatan untuk peupatéh ureuëng nyang ingkar. Roh lôn peugah nyoe bacut, karena geutanyoe uroe nyoe ka na media, lewat FB atau media-media macam-macam dum, kadang-kadang barokon yakin teuh seulama takalon-kalon media lawét nyoe, Ka ragu, na ureuëng peugah han jeuet khanduri, na ureuëng peugah nyan adalah sesat segala macam. Maka roh lôn peugah atra nyan bacut. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan bandum. Neupeugét meja nyoe bacut, hana meurasa roh lôn seudeue. Ci pinah nyoe ta. Hana meurasa roh seudeue. Tarék keunoe binéh dah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan bandum. Inti daripada perayaan Maulid adalah cinta geutanyoe terhadap Rasulullah dalam pengakuan. Nyan tatanyong bak geutanyoe mandum, mandum geutanyoe taakui bahwa cinta. Maka perayaan Maulid adalah sebuah implementasi daripada sebuah rasa cinta kita terhadap Rasulullah.